La compagnie de l'Enjoliveur a planté son chapiteau à Villeneuve-en-Seine et nous propose Certes. D'où est partie cette aventure? L'aventure de Certes. Ouais. Eh bien, nous on se connaissait déjà depuis pas mal de temps. Puis on avait envie de faire un spectacle avec un peu plus de monde que le précédent. Puis on avait envie d'une itinérance, de quelque chose qui soit très proche des gens. Il y a pas mal de conneries, mais aussi de profondeur à l'intérieur. Et puis c'était l'occasion de faire du trampoline sous le chapiteau avec Pépé. Il avait très envie. Hein, oui, hein, j'avais très envie. Et puis voilà, ça s'est fait avec très peu de moyens. On a monté le chapiteau chez nous, en Franche-Comté. Et puis voilà, c'est parti sur les routes. Et puis le spectacle a été plutôt bien reçu par le public, un peu moins par les professionnels. Mais le public nous a permis on a joué bientôt 200 fois là maintenant. Ça fait quand même 60, 70 par là. 110. Non, 160. 160. 70. 165. Qui dit mieux? 169. 47. Voilà. Alors, donc voilà, on est sur la route, on est... Comme des troubadours, des saltimbanques? Oui, c'était un peu l'idéal, on avait un petit peu un idéal du saltimbanque dans le côté romantique du métier, quoi, disant que pouvoir vivre dans notre savoir-faire comme ça, en étant libre et indépendant, en vivant juste avec ce que nous apportaient les gens, en échange de ce que nous on leur apportait. Voilà, c'est un peu quelque chose qui ressemble un peu à l'idéalisme et du romantisme, non? Ouais, parce qu'il n'y a pas grand chose au final. Tu veux dire dans la gamelle? Ouais. Ah ouais, dans la gamelle c'est dur, ouais, c'est sûr que Très romantique. c'est plus romantique, mais moins rentable que la tournée des scènes nationales, c'est sûr. Ouais. Mais dans votre spectacle, ce qui ressort beaucoup, c'est que justement, vous arrivez à faire de la faiblesse une force et une puissance. Ah j'aime vous l'entendre dire. J'aime vous l'entendre dire, oui. Oui, mais c'est l'histoire de Certes, c'est l'histoire de l'Enjoliveur un petit peu. Hein. C'est tout ce qui fait sa force, c'est-à-dire cette proximité avec les gens, quelque chose qui parle au plus grand nombre de façon intelligente, un populaire intelligent, comme on va dire. C'est aussi ce qui fait sa faiblesse au niveau du système de diffusion national. Mais les pas sont bonnes. Voilà. Mais bon, on est assez content de notre sort puisque l'aventure humaine reste exceptionnelle et ça, c'est quelque chose qui n'a pas de prix, comme dirait Annie Lebrun. Et puis, Il la connaît pas mal. Et puis, vraiment, ce que nous renvoie le public dans nos tournées, ou même ici à Villeneuve-en-Seine, qui est plutôt un festival repéré et très, on va dire, coté. Voilà. Voilà, le public ne s'y trompe pas, et c'est quand même, on remplit des chapiteaux, et il y a une superbe ambiance pendant le show, et le matin, ça nous... Bon, le matin, c'est plus difficile, parce que il se couche tard. En tout cas, l'air de rien, vous arrivez à éblouir le spectateur et le public est complètement fasciné, encore plus à la fin qu'au début, mais tout au long du spectacle. On a travaillé pour, un éclairagiste là. On a travaillé pour. Il nous met en valeur. Mais oui, c'est le genre de spectacle qu'on avait envie de faire, c'est sûr. Après, voilà, j'espère qu'on va pouvoir le faire encore un petit peu. Hein. Et il rentre à l'hôpital demain pour faire des radios. Non, parce que voilà, on a des vieux acrobates quand même. Mais pour le moment, c'est tant que le moral tient, le physique tient, on va dire. Alors, c'est très physique, effectivement, beaucoup d'acrobatie, beaucoup de portée, mais le jeu de l'acteur est en permanence présent et c'est ce qui fait aussi la qualité du spectacle.
Oui, on a essayé de faire en sorte que, en jouant avec les apparences et sans en avoir l'air, il y ait beaucoup de profondeur, beaucoup de philosophie dans ce spectacle. Alors, de prime abord, peut-être on ne voit pas si on est au théâtre ou au cirque, etc. Et puis, petit à petit, on donne les clés aux spectateurs pour qu'ils puissent comprendre un peu pourquoi est-ce qu'on parlait au départ de tuer son ego à partir d'un certain âge, pour échapper au malheur, au désespoir, à l'idée de disparaître dans la vieillesse. Il y a plein de petits mots comme ça. Il y a aussi. Je n'avais pas compris, c'est là maintenant, ça me revient. Ouais. En fait, il y a plein de moments où, si on écoute bien le texte, effectivement, il y a une certaine profondeur. En tout cas, on l'a voulu comme tel. Absolument. Bon, eh bien, écoutez, je vous remercie beaucoup et je vous souhaite une bonne suite et une cagnotte bien pleine. Eh bien, merci à vous. Merci à vous. T'as été bavard quand même. Tu vas voir, oui, mais vous ne parlez pas. Ah non, t'as bien parlé. C'est maintenant que vous y mettez. Ah, c'était bon. Merci à tous.